Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Yengeyi de çağıralım. Yenge gel yenge. Ümit! Ümit! Arkadaşlar. Koyamam. Bunca yıldır hakikaten bu sektördeyim. Hiç bu kadar güzel, hiç bu kadar tatlı bir set daha görmedim. Bugüne kadar hiç görmedim. Allah tadınızı daim etsin. Ben görevimi yaptım. Bilmeden de olsa yüreğini kırdıysam herkesten tek tek özür dilerim. Çok yaşa. Önce Ufayı geri verelim ona ufayı. sevgili dostum Mehmet Bozdağ, yönetmenlerimiz Metin Günay'a ve Hakan Arslan'a, görüntü yönetmenimiz Veysel Tekşahin'e, Tuncay'a, şu anda ismini sayamayacağım ben kardeşlerime Ezber mi yaptı bunu? ve ustamız büyüğümüz Serdar Gökhan'a. Hepiniz başımın tacısınız. Hepinizi çok seviyorum.